بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوشک و برای هێژا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدا عز وجل قرآن خوني پیروز دبێژێ: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. سيدات بن سيافي آيات پیروز ده معنى فقهي چی ده؟ معنى فقهي چی؟ بله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. خدای خیر و مزم بکه، رحمة خدای دی باوی و يعني بمعنى اخوا مي دست بفقهي بكم. فقهي إن شاء الله. آه. راستي احتياج معناه هنا لغتي دي والاصطلاحي. اصطلاحي بله. راستي اف علمكي جلكي مهمه ام به اونملیه مهمه د ایرو روج دناف حياتي ده. هر تشت بي پیش کتی تکنولوژی، اما علمي خلقي بفقه بحلال وحرام كيم سبحان كيم سبحان الله. آه. وأفجوار مهم سيدا الميجاوات روجات دس ميجاوات. بله بله بله, بله. آه سيدا فقه ده لغة ده والاصطلاح ده. بله. يعني معناه ده لغة ده زمان عربي دي. بله. يعني بله. وانا قاموس كي عربي لغة فك ده. بلغة آه دبي سوز لك قاموس كي عربي قلت شو فك. شو مقصده بلغته أو شو شو آه. يعني مقصده؟ زمان عربي ده. بله. لغة عربي ده قلت بي معني كي مرادف فقهير الفهم. فهم. فهم كرن. فهم كرن يعني. آه فهم كرن يعني. آه. اصطلاحا سيدا. آه اصطلاحا اجا اختي قمت باصطلاحا يعني مقصد جمع علماء شريعتي. شي جير دانين او تعريف. بله. آه. او جي ناس كرنا احكام عملي. او احكام عملي جو انسان بيراد به. بله. ناس بك قالوا افايا مندوبه اف محرمه اف واجبه اف مباحه اف چی يعني. جناف عملي خوجناف ايشي جو بيد كي دف باب فقه دها. أره. نه ايشي عاد ايشي دي جو بيد كي قالوا اف ايشايا اف عملي جود كي كا چه حكمي وينايه. مندوبه محرمه مباحه يعني چاوا بريا فقهي ويفانا ناس بك بجيدي. بله. بله. سيدا، قالوا، موضوع وفائدة وأهمية فقهي چی؟ بله، بله. راستي فايدة فقهي فايدة كي قل كي مزنة. بله. بي فقه أم حلال وحرام جهبدو ناس ناكن. بي فقه صحيح وفاسد ساغلم ونا ساغلم عقود عادة. الميجا فلان كس. ها. تشيد بتشي نابل، تمام. دريا فقهي دي. أم بي وج جهبدو ناس ناكن. بله. بي فقه أم نزان كيجا عمل جائز ونجائزه. كيجا عمل جائز نجائز نزانن. حتى ني بيخمر صلى الله عليه وسلم يعني يك حديث تانية دبابي الميجي ده بله. المسيء لصلاته حتى نافي ويولو كرنا. بله. جبرجو فقها ويتنبو. فقها. علمي وين أعرابي فقهي تنبو. بله. نزاني بو كتيناوا جامعية ده. كتيناوا جامعية ده الميش كري بيخمر صلى الله عليه وسلم اشتي هاتي سلاف كري سلافي فقلان ديه. بله. بير جرجوتي فقر الميجا خوا تكرار بك جنفر بك. آه. تلميش نكري. بله. جارا ددوا قوتي تدي سال مش نكري. يعني قبول نبوي الميجا. جارا سياج حتى قوتي والذي بعثك بالحق. از بوي خداك مي قوت تبري رسالة ونبوتي وبيخمبرية تشاندية. أجوبة بيف نظام. أجوبة بيف نظام. آه. أبقى سي علمي ما. آه. رابوي بيخمبر صلى الله عليه وسلم إجا ويعلم جير عندي. ويعلم عندي. ها أفقها. بله. هو يكي بد فهم كرن بله. بأحكام عباداته. ها فايدة فقهي أباياي. بله سيدي. سيدا خدش رازي كان وكانيا فقهي چي سيدا؟ يعني دليل فقهي، دليل أم فقهي جي بستين شنو؟ بله. يعني أم دبي، كاني مصدر. مصدر، بله. جهه جو أم جي فقهي فهم دكر. بله. جي جهه جو درخين، أم جي جي درخين. درخين. دليل خو يعني. دليل. دليل خو، آه. جارنا الفيدا كي دبي قيناغا ويش كوي. قيناغا، بله. دبي تملي ويش كوي مثلاً. بله. راستي چار مصدر أساسينه. چار مصدر أساسينه. المصدر فقهي، چار. فقهينه، چار كانينه، چار مصدر أساسينه بله. گو فقهي. پیشی ج قرآنی. پشتی قرآن کریم من قرآن پیروز ندید، من قرآن ندید ندید. مثلا. سنت سنت پیغمبر پیغمبر صلی الله علیه و سلم. من ندید سیدا؟ سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم من ندی مهرن اجماعی. اجماع. پشتی من ندید. اجماعی من ندی مهرن قیاسی. سیدا امکان سروا بله. یک یک چکی بسورو و کرتایی تبسکن. قرآن. کریم. بله. قرآن يعني، احکام هنیک جی ایرو رو قالك، خلق ما بيجيستون قالك ارونشتون هنيك جي. بله. دبي و قرآن ناقبة مودي. سبحان الله وحديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم كانوا تيجي يعني. بله. وزمانك سرين كاتبه ويبيج النقابة ما هو قرآن. تشتي حلال ما تيجي، ديمي حلال بكن، تشتي حرام ما تيجي، ديمي حرام بكن. بله. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dû wê dibêje dibê tiştê ku pêxember heram bike wekî Xwedê Teala heram kiriye. Tiştê ku pêxember helal bike wekî Xwedê Teala helal kiriye. Tu çi ser dialiqîn Seyda? Belê. Rastî Seyda mesdera pêşî me got Qur'an e. Belê. Îro çi pirs bê kirin ji berê do heta niha û heta roja qiyametê. Pirsa ku bê kirin, hadisa ku çê bibe em ê vegerin delîlê xwe ji Qur'anê. Belê mesderê ewil e. Ji Qur'anê ye. Ati'u Allah Qur'an e. Belê rast. Mesdera didwe sinnet e. Ev ê goti dibêje ev bi vî fikrî yanî hinek hene heta navê we jar bi el Qur'aniyûn. Em ê Qur'anê tenê. Yani ew bi yani îmana xwe bes bi Qur'anê tînin. Bi Qur'anê tînin. Başka Qur'an bi îşê me jê tine ye. Yani zêde tu bibekî yani cana mumkin ew bêjin û ser hedîsa sehîh û ne sehîh bekî tişkî wilo dibêjin. Tu dibêjî. Na seyda. Ê bê go sehîh û ne sehîh em jî dibêjin. Rast e. Hedîsê sehîh hene. Ê daîf hene. Ê mewdû hene. Îro ro yanî got bê tibê fehres ê musteleh el hedîs ya lê binara hedîs tev ji nav hev du terx. Yanî li xirbalê xistine, li bêjingê xistine. Yekî go bê pirs bike bê bexêr ev hedîs daîf ez pê nakim, mewdû ez pê nakim ev heqê wî nayê. Na tu muşkile divê tune ye. Muşkila mezin di ku de ye? Wextê îmanê bi hedîsê mutleqen neyne. Mutleqen îmanê bi hedîsê nayne ha ew kufra mezin e. İşte dema Kur'an jî gerek yani me ihalet kir bê lazim hûn îmanê bi sunnetê bînin ne wilo îman? Aynen Seyda got bê li binare bi dehê delîla bi dehê ayeta berê me piştî Kur'anê di sunneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Ati'ullaha ve Resul. Îta'a Resûl piştî wefata wî na wê çi be? Sunnet e. Ve men yuti'ir Resûle feqed ata'a Allah. Ha tamam. Wextê ku Xweda subhanahu wa teala derheqê wî dibêje ve ma yentiqu anil hewa. Ne ji cem xwe tişkî nabêje. În huwe illa wehyun yuha. Wekî ji wehyî jê re hatiye. Heya ji tealê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Wehyî hatiye. Yan wehyî lafzan ve ma'nen Qur'an e, yan ma'nen ji cem Xweda subhanahu wa teala û lafzan ji cem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew jî hedîs e. Îca ê ku vana bi derbkê qebûl neke, na ev ev yanî ev çê nabe, ne dirust di misilmaniyê de. Yanî dikare mîsala bîne bi dehê ehkama di hedîsê de hatine û di Quranê tune ne. Seyda belkî careke camêrkî dijî wilo îmanê ken û bi sunnetê nedihat. Belê. Goyê me Quran neqaba ez Quran îmana bi Quranê tune. Subhanallah. Ve min jê re got yaxî tu îmana te bi Quranê tê. Tu li mêj dikî tu li mêj nake. Çawa li mêj nakim? Belê. Yê gava tu li mêj dikî ka tu li mêja xwe çawa dikî? Çend reka dike, keyfiya li mêjê rukûê, sicûdê, fatîhe, tu di kur dibêje, tehiyat di kur dibêje. Belê. Te ev tiştê di kijan sûretî de ne? Ê got wala ez nizanim got Quranê tune. Quranê gotî ve eqîmû selate û atû zeka. Bes erkanê li mêjê, keyfiya li mêjê, sîfeta li mêjê, rukû û sicûd vana gişt tê tune ne. Te di vir de em meckur aniyê, em mec hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem anî wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pêşa sehabiya li mêj kir, got sallu kema raeytumûnî usellî. Ew belkî wî nizanîbû jê werê got ev ev tev di Qur'anê de ne. Mumkin e belkî yanî cehl cem hebû cehl heye. Te wextê me jê got cemêr ken û qane bû yanî biçî vê çikê. Yanî wextê got cehl hebe seyda got cehl hebe ji xwe ev xayeta fiqhê ev. Mewduayê me em cehlê hilîn. A vê cehlê hilîn. Yanî ê got dibê yekî ji yekî re gotiye navê nebiyê me çi ye? Gotiye Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Wallah ana nayê bîra me. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ana nayê bîra me. Cehaletî Ew cehaletî ye. Îca gayeta ji fiqhê ku em vê cehlê karibin rakin. Îca ev her çar mesdar me got Qur'anê pêşî. Got Qur'anê tune be em dirin sineta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Got tune be îca icma heye û qiyas heye. Seyda ew icma dikarin me ser kurtayê mewlû. Belê. Mana icma çi yani? Icma. Icma dibê top bûn. Yani tev li hevdû rûniştine. Yani ulemayê misilmana. Ulemayê misilmana li hevdû rûnên meselakî asrî. Meselakî asrî ketî. Mesela ez bibêjim atfalul enabîb. Tub bebek ya bebek tub te li vir Tirkî dibêjin. Atfalul enabîb. Meselakî asrî ye. Ne di Quranê de heye ne di sinetê de heye. Ulemayê misilmana di zemenkî de di wextkî de wê tev bi hevdû rûnên. Hukm kî derxîn. Hukm kî wê derxîn. Eqellî û ekserî jî tune ye. Belkî çima ekserî tune ye? Ne got mesela istibdad e. Ne got mesela welat vê ê gelek bên ser ya ê hindik ya ê hindik bên ser ya ê gelek. Na. Belkî ê gelek heceta we kêmtir jî ê hindik. Divê ya tev bê heram e, ya tev bê caiz e, ya tev bê mendûb ya tev bê mubah e. İcma bikin. İcma bikin. Ah navê icma em. Teda qiyas fere xwe jî. Qiyas em dibê olçî. Tişkî ser tişkî bi qiyas bikin. Qiyas bike, ölçe bike. Yani a yani îro wê yek bêşter bêj wê bê wê bê meselen misal em dibêjin. Wê şter bêj wê bê heşîş di Quranê de nehatî. Cigara Quranê Tê qiyas bike mesela heşîş ez bêjim çima insan serxweş dixîne tê qiyas bike ser xemrê. Uhille lehum tayyibat û herrim aleyhim Tamam tê qiyas. Ew qiyas yani tê tişkî hukmekî kevn berê heye hukmekî neh dişibû wêna tê ser wê qiyas bike ew jê dibê olçî. Belê. Tê da em gelkî şukura te dikin Xwedê ji te razî be. Xwedê ji we jî razî be. Em şukura we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.